An t-Earrach a h-Aon. Tha i fuar anns a' Mhàrt ann am Maine. Tha an sneachd fhathast ann, agus bidh i cho gaothach. Ach aon latha bidh an sneachd a' falbh. Agus chì sinn an talamh a-rithist. Bidh na lusan a' fàs. Agus bidh sinn ag ithe a-muigh a-rithist. Aon latha chì sinn na flùraichean purpaidh. Agus na flùraichean buidhe cuideachd. Chì sinn an t-uisge a-rithist. Agus rudan iongantach a bha fon sneachd. Bidh sinn anns a' ghàrradh a-rithist, a' cur nan sìolan. Bidh i grianach agus blàth a-rithist. Agus bidh sinn cho toilichte. Tha an t-earrach a' tighinn. Bidh sinn deiseil.